Halleluiah. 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 Tuni takin ah nungkal siapa i sermon tha ngah lua ka hih cianga ina kei bang khut beng kha zezen e maw. Ina tuni tak zong ka thugen sawm pen ka tha ngah mahmah hi nong ahi ve. Amen. Tua hong gen nuam hing. Pasian in ah hih sungah ka kigin sam in ahi zong la khawng i saksak leh, ka lungsim ah a suak zong nih khawng ka gen beh nop om in, tua teng zong hong gen sawm in, dente gengen leng zong mangek thei leuleu ahih cianga ina ahi bangbang in ah maw tua gen toto ni cih ka thulu dingin ah kimuanna tawsawn ci ngei, man na sau diam thei lo. Confidence booster in tulaitak bang thu om hiam cih leh COVID-19 vaccine bang hia booster aina. Tua tawh kituak dia, kitawi zawn dia. Confidence booster mete, kimuanna tawsawn. Tua tawh kisai. I kimuang hia? Kimuan tuak kei. Tua pen tun tawsawn ding i ta ve kimuanna. Tua gen nuam ka hi. Khai le Lai Siangtho sim masa ni. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 15. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 15. Tua ciangin amah in Judah gam khempeuh le Jerusalem a teng khempeuh le kumpi Jehoshaphat aw, ngai un. Topa in hih bangin note tungah hong gen hi. Kihta kei unla, hih a tam mihonpi hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi. Pasian minthang ta hen. Nungkal in ah siapa in ah Jesu, mate, Christ Center Youth, Jesu laitak cih khangno hong hilh in Pasian thu tawh in. Tuni in ah hih ka thulu ka teelna ah bang hangah hong teel ka hiam cih leh, mihing pen kimuanna pen a na thupi mahmah a na hihna tua gen nuam ka hi. Kimuanna pen bangzah takin ah a thupi hiam cih leh, kimuang lecin bang hia, impressive mate, you impress. Bang hia, mi lunglutsak ahi ve. Tun kimuang lo dingin a lai a hong dingin ka khe khawng hong ling tuttut le bang ci ding hi. La kimusuak ta hi cianga, etlawm het lo hi maw taw, etlawm het lo. Kimuang ngiat lecin zong lungnophuaina khat le i thugen zong mana man ta kei le kimuang a gen kangkang ahi cia bang, heu, hoihna khat nei veve maw taw cih khat om thei ve. Aina, tua hi cia kimuanna a diakin ah hih pen ei le i kito ding. Kimuang ka hiam, kimuang lo ka hiam ci. A kimuang tengin khut lam ci leng i lam ngam dia? I kimuang hia? Ke kimuang sinsen teng. Amen. Khut lam pawlkhat om ei. I man, sermon i man takte i vek a i lam kim zo dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka nuntakna ka kingaihsut teh a kimuang pawl a pa kai ve kei. A kimuang pawl. Tun sermon mon zel in ah siam nong sak le nong siam nong sak lo thei lo. Ka sermon ah kei khat ve zong lau ngei lo. Ka sermon cil a kipan tun zong lau nai lo, mai zong lau lo ding hi lai. Lau ngei lo. A kipum muan. Hi phong phot kai ve lo lo se. Amen. Khangnote zong i kipum muan ding tua gen nuam hi ta. A masa in ah Zomite a kipummuan ngiat zong honkhat i om a, a kipummuan thei lo pen, i kipummuan thei lohna pen bang pana hong pai hiam cih leh, na khat peuhpeuh a neng a tawnga etna, micromanagement, a tisa i mate etna hi mawk ahi ve. A neng a tawnga i et takteh a kicing khat zong om lo ahih cianga gensiatna piang lian ahi ve. Tun kimuang kengkang ing na cih sa mangin ah nang zong cin deihtang nong et uh tak cianga bang gensiat dih honpi khat hong nei hi ta na hi ve uh a. Tua teng pen kei tungah nong gen lo hangah na kim na pam teng uh a gen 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 in ka zak kik teh bang ci, kei ka kimuanna kiam ahi ve. Bang hang? Kicing lo ci kei kiden. Tua na gen siatsiat pa, na gen siatsiat nu in zawm lawh hi mawk. A confidence, amah le amah a kimuanna na kip mahmah lo khat hi leh honpi khat tuk lawh hi ve. Tua hi ciangah i mi gen siatsiat hangah mi honpi khat tuk lawh hi ci a, a kimuanna uh a kip lote tuk lawh hi ve. Aina, tua hi ciangah i gen siatsiat le zong maw, a tung lo kik dih a gen sia dih e. Aina, mi tuk lawh hi ven, a kimuanna, a kilim, a kimuang dinga a kipansan khat pen kal khat suan khin panin ah a khe zong kip taka nga nai lo bang ci tuk lian hi, tuksak zo hi mawk hi ve. Tua pen i gen siatsiatna hang. Tua hangin ah kimuanna, a kimuang ding tampi tak mi kimuan loh lawh hi ve. Ei mi sungah, ei mi sung minam dang lakah zong honpi khat a om ding, ei mi sung bek en thei hi ciangah mate tua i genna. I kigensiatna hangin ah kimuanna pen Zomi sungah a tawm zaw deuh hi pah hi ve. Aina, mi gen siatsiat ciang mi a kimuang ding teng khawlsak. Kicing lo. Tua in ah bang hong piangsak leuleu hiam cih leh, i gensiat tak ciangah a tawmna bang, ei i din leuleu ciang ei zong bang kimuang zo nawn lo, ei le ei, dena pen mi a neng a tawnga en hi ve. Tua ciangin ah kei le kei a neng a tawnga ka ki-et takteh, i ki-et takteh picing kisa zo lo in ah, mi in hong gensiat lo hang, i kicin lohna teng kimuhmuh hi cia, busip busip, ton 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 in ah bang ci, ton suak hi mawk ahi ve. Tua pen ei le ei a neng a tawnga i ki-etna hi mawk ahi ve. Tua hi cianga hoih le hoih kei leh, ka sermon bang a ngai kik hi leng, deihtak kiging din lon ngah phial a ka gen ahi zong a kisapna om din, tua teng a neng a tawnga ka et luat tak ciang bang, kei le kei thanem kik zel aw, ci-in ah, ahi zongin ah a neng a tawngin ah na i et luat loh ding, ei le ei zong tha kipiak thei ding kisam hi. Amen. Kicing kei ngei ci-in ah deihtakin ah kinasia muh lo lo ding maw, tawh a ti, a sung a tawng lianga ki-en lo ding hi hang cih zong phawk ding hi hang. Amen. Mi zong tua ci het lo ding, ei le ei zong kitua ci het lo ding hi mawk ahi ve. Mi zong thanemsak lo ding, ei zong thanemsak lo ding. Tua hi ciangin ah tuna i gengen teng bang hiam cih leh, i kimuanna a ki-test hi ve. Mi la test ahi na. Mi sin, hih pa i gensiat, hih nu i gensiat tak ciang a kimuanna a kip kei leh puk hi i cih dan a. Ei zong hong ki-test tak ciang i kimuanna a khauh kei leh kipuk ahi ve. Tua i kimuanna i kitheih nadinga ei le ei i kitheih sinsen ding kitangsam hi. Confidence test ahi na. Na confidence pen bang hong ki-test hamtang ding ahi ve. Na kimuanna, gupna na kingah, na ngah, na khamuanna le na khamuan lohna hong ki-test hamtang ding ahi ve. Tun gentehna in ah, ya U Cin No, guitar tum thei ve, guitar tum thei, dawng ding hi va. Guitar na tum thei na ci leh hong bang ci dawn tam? In tua pen a muang pha lo, a test hi ta kai ve confidence. Ken thei ngei lo. Siam mah veng e hong ci ding a la kilawmsa lo. Ahi na, tua mun pan a bang ci, hih pa na hong muang pha lo hiam ci khat, amah le amah na kihoho ta hi ve. Tua in ah a kimuanna khat pen Bang ci a, ngawk ei ve, khuam bang lei a ngawk ta. Aina, ngawk in ah tua pen aman koi banga hong dawng kik ding, hong don kik ding ci mawk ei ve. Tua pen koi sung munah hong om hiam cih leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu nangawn a confidence kitest ei ve, a kimuanna kitest. Luka lian 4-na ahi zong, Mate lian 4-na zong en lehang Topa Jesu pen Kha Siangtho in ah ompih in a kidim khit takteh mual tungah mate paipih in ni 40 an a tan khit teh bang kizenna kitest, confident test a cihna pen koi pana hong piang hiam cih leh a thumna, dawimangpa in a dot a thumna bang, Pasian Tapa taktak na hih leh bang ci a, hih innkhumzang panin bang ci, lengkhia in ci. Topa Jesu in ah bang ci a, kei Pasian Tapa hi keng ei cih dan khat in a mate, a hihna pen test ei ve, a hihna pen test hi ta. Pasian Tapa hi kei mawk veng e ci leng, ahih kei leh a suan pia nuam pian leng kengkang leh, aina, ei zong dena bang, U Cin, no pen bang ci, guitar na tum theina cih tak ciang bang, tum thei mah veng e ci hiat lo in, ba, guitar khawng tawh vat ba khawng un nia cih tawh kibang hi mawk ei ve. Topa Jesu in bang dena Pasian Tapa ahihna amah le mah kitel hi mawk ei ve. Kitel luai ciang bang, hong zet ken, na Pasian na zet kei ding hi ci. Aman hoihtakin a dawng hiat lel hi. Confidence test i cihcih tua ei ve. I kimuan ngamna. A mun a munah i kimuan ngiat ding tua a masa in ah hong deihsak ngei. Koi ciang ei le ei zong i mun i kitheihna le i kimuanna ciang hong om toto ding ahi ve. Aina, hi peuhmah ei. A nihna, hih confidence pen koici ngah thei ding hiam? Aina, koici ngah thei ding? I neihna ciang om ta hi ve tun. I neihna ciang om. Hina, confidence i neih theih nadinga kipat ngamna kitangsam hi ei. Na khempeuh kal khat hong suan un i ci ei zong mete i gen zel. Na khat peuhpeuh hih ngamna, sem ngam i ngei. A diakin ah i kum a tam deuhteh sep ding le sep loh ding kilawm zaw deuh, ngaihsut hun mete. Nupi papi tenah ngaihsut hun zaw deuh, tate a ding khual hun ci ngom. Aina, tangval nungak kum tawm deuh zaw deuh le bangci hih ngam setset ding zong a kitangsamna. Aina, kipan ngam setset ding zong. Amen. Tua pen tuna diaka khangnote zong a bangci dia, a kum tawm zaw deuhte ci ne. Kei nuai deuhte challenge nuam i ta kai ve. Sermon ding zong nong challenge ngam ding uh. Mangpau ahi zong, Zopau ahi zong lau ngiat lo a. A taktak a khangno hun pen siang gen mahmah leng, kei bang a nupi papite sang khangnote a sermon dih deih zaw lai kai ve. Aina, deih taka hangsan taka hin. Kei zong ka sermon cil nang gen ning ei. Sangkate bangci sermon masak, Mangpau a ka sermon masak pen bangci hiam cih leh, I don't care lian ahi ve. Ka thulu i ngiat hi ei tua. Ina hong sermon ding hing. Man na sak uh le man, man na sak kei uh le phamawh lo. Hangsan taka sermon hi lel. A man takte bang kinosiat nong ahi ve. In, I don't care hi pong ahi ve tua. Bang teng ka gen hiam thei lo, ahi hanga a thulu pen tua na hi gige ahi ve. Phawk lai ei maw. In, hangsana gen ngamna tun. Ong kit tua pen kum bangzah phak hiam cih leh kum 16 phak ahi ve tun. High school ka zawh, college kum khatna ka kah laitaka tua kisermon ahi ve. Siam le siam lo kisai lo. Vik suk hi lel. Amen. Hangsan taka hih ding hi lel. Aina, tuni sungah sermon phek ding. Siam le siam lo kisai lo, hih sung pana hong deih tang hi ding. Aina. Bang, hoih i sak phat kei le I don't care, hi lel ahi ve. Aina, tua dana i pan ngam, kipat ngam peuh lehang, a tangtang Pasian in ah ei siamna le ama i hong zat nopna tawh hong puahpuah lel ding ahi ve. Tua dan ahih ciangah khangnote a diakte in ah i kipat ngam ngiatngiat ding tua pen kitangsam sa hi. Kipan lehang thugen siam in ah hong zat ding le hong zang ding a, tua pen thugenna bek i genna hi. La zong i sak nop leh zong sak ngam a i kipat ngam ngiat ding pen tua pen nakpi takin ah khangno deuhte in ah i thasan hun ta hi. A kipan cil, tu laitak a minthang ngeite a gente nang gen nuam ing in ah. A masa in ah Phiu Phiu Kyaw teng ka deih mahmah hi nong ve. Na deih na ua no? Kawlgam lam a te dih ve tua. Hi in ah, dente a US lam le dang. Phiu Phiu Kyaw teng pen ken a la siam lo na lap lua kai ve. Hi in, ko Emmanuel ah Yangon ah kikhawm zel in bang la sa den hi ke zing, nipi sim. Kum nih val teng siam sa mai ve mah zong. Aina, kum nih val teng hong siam la sa den in ah, tua khit takte bang ci. Tun Kawlgam ah kei bang ka deih pen a su dawi zen ahi ve. Tua ka deih pen theihna ding a kei zong honpi khat mah bil di mai ve siang gen leng. Ei mi sungah, Dalpi mete TBCY pana ka pawlpite uh khat ahi ve. In, amah zong la sak cil. Amah ke dong khang in ah, mete i te a deih tam thei ken gen le. A mal zong kitel lo. A siam le siam lo nai lo, a la mal ngiat kitel lo. A hek sa sa in ah, bangci, kum khat khit bangte, a mal hong kitel in, hong siam in, Zomi sungah a sudaw a hong piang in, tua khit teh, la khong hong khum in, Malaysia khong ah kisam. Aina, tua pen a na kipatkhiat ngam nai ve. Amen. Khangnote lakah la sa ngam zong kipankhia ding hi mai. Thugen ngam zong kipankhia ding hi mai. Sanboih tun ia, Sanboih ia, Mangsante sanggam nung nge gen ni e. Malaysia tua zan siam nai lo ve. Kei ni ve a pawlpi uh a kikhawm. Aina, siam khin. Mangsante tel kha dei ve, a siam mahmah uh tel ding ken, a siam khit ciang tel in, ang US hong tunte, na na si semsem e. A step hih bangah hong pai toto, hong pai toto in, tun Mangla hong sa, in ah, nidangte, oh, khi tu nungah ka muh tak, oh, Zomi sungah Pasian in ah, tu laitak planet shaker om khin in Zomi sungah bang global shakers khawng piang tam a ci ci nge. Tua hun pen Pasian in hong tungsak ding. Hih pen i kalsuan ngam a i paikhiat ngam ding kitangsam ahi ve. Zomi sungah Columbus sungah kalsuan ngam nang Pasian in hong pia ngiat ta hen. Tun, lasa ding ahi zong, thugen ding ahi zong, i sung munah nipi ni sim bang la na za kong nin zah phial ding uh a, a sa ngam ding, a kipan ngam ding, challenge nuam ta kei, kei bang maw. A neu zaw deuhte ci ni, kei bang a sudaw suak nuam khang in ah, hong kipan kei ning hin. Hong kipan kei ning maw tua. He. Siapa kiang bangah na pia thethu di, a kalsim lasa ding na pia thethu di. A tawpna siapan bang bang ci. Tukal bel program tam pian ve aw, hong ci un ngau khawng. Tukal om kei le bang. Mai kal a ci ni, na koisak pau ci. Dek to pah di en. Dek khol pah ding hi cia. Tua ki a kik a dek. Building liang mai sung mana a kipan zek i om kei leh. Mete. I kipat huai mahmah ta hi ve. Hin 16, 17, 18 gual pawl i kipat ngam ding kitangsam veve. Kipan ngam leng a sudaw minthang lian i suak kei zong lasa bangin a gen leng ahi ciang khat a hong tun ding hi a ci kai ve. A lamdang khat a zong hong zang thei ding hi. College ka kah lai un ah king kiteel ahi ve. Hin king le queen kiteel. Ka gen ngei na hiam, kei zong kidem kai ve. Hin kidem in ah tua pen a kidem Mi khempeuh a kidem hi lo, a kimuang pian a kingap teng a kidem ahi ve. Aina, mi 16 in min pian ken zong pia hi lian. Hong interview. A man setset a ka gen ahi maw tuate. Hong interview ta bang ci, bang dia nang zia hong kidem ni hiam ci. Kei pen khing ngah nuam a hong kidem ing hi pah lian. A ngah ding na kilamen hiam ci, kilamen mah ing, a kimuangsa in hong pai ing. Hi lian, a hiang bel. Na deih kei uh tam, tua ni pen but bul kha lo e. Ahi bang hia khedap, tua vangte bul dai. Hi bel bul ing inah, hihte tawh ka mat khong a kiat le bel. Hi thei kei van, ahi zong a kimuang, a khat na ngah ngiat ding a kei hong pai ci. Mipi in bel tha ngah mahmah hi ve. A hiang a khatna ngah lo. Khatna ngah lo. A hiang a bang, mipi tengin hong theih lawh, popular in hong kai ve. Sangkana popular student hi lian. Suak hiau kai ve tua. Pasian in khing dingah hong zang lo kei. Khing dingah ka kidem hang maw. Khing ngah lo kai ve. I sung khatah gen pak leng, i Columbus te khing kua le. Na Mung ai ve. Ai na, Na Mung. I Queen kua ia. Sa nu e, i lungkim kei phial zong amau khing le Queen a kip khin ai ve. Kinial thei lo. Tua nana kei zong va kidem kai ve ngah lo. Ai ngah ka ngah lo ang mite na hong thei in December kha tak cia sang inah fanfit zonna ah Joseph Topa Jesu i a pa sem ding inah ci hong kiteel takte mi tul val lakah kei hong kiteel ai ve. He, mawkmawk lo maw tua. Gen beh lai ding. Tua pana ai ve hong paito. Hong paito inah. Nungak mel hoih ci nei 17 phapan. Tua ding pen khat hong teel ve kei tuan kum 24 phata. In. Khat hong teel inah Munte Kawlgama mel hoih a cih i cih Munte hoih deuh hi a kicih tua nu hong teel inah Joseph le ken Joseph sem inah aman Mary sem. Mary, ci. Ken bel hoihsa keng tonu he ka siang gen hi. Amau mel hoih a teel un ken hoihsa lo. Inah ka lawmte khat bang inah ehem ci nai ciang ua phiat zal zezen le. Tua ka sep khit uh teh hong mai-et kei ve, zawl hong helpih in tua ten pai in. Niangtui khawng mang tai kei sam. Bang hangah hih Joseph le Joseph sem kha dihdih ka hiam cih leh, dena khing ka kidem man hi se ve. Tua pana hong kithei, a kiteel takte ka Chinte khat hong ding inah hong kawk in, Sia Chin Chin ben lo khai aw, cin hong e man hong kawk in, bang hang a kiteel takte a tha hoih maw lo ding, a mel hoih maw lo ding, tua teng gengen e. Tua teng a gengen khit takte tua ka Chin pan da suen ke a nawl a tuk e, Sia Chin Chin bel lo khai a hong ci lian e. Tua ciang ken hih pa bel a muhdan hoih ei. A gei a khat, a gei a khat in bang ci a, ho de lo khai a hong ci, thau-khan me bang om vat de pai ve. Tua tawh sem, tua tawh sem in, tua Joseph ka sepna uh ah, a hiang Joseph sem teng pen ko i activities teng a kial kha lo in, mun khat a om cip hi mawk kai ciang, nitak nai 4 pan zan 11 dong. Min man hong kizaihpih ziahziah. Hi nong ai ve. Na, i theih dingah a kimawk zaih lo, sum a kingen. Kei tawh man hong kizaih nop a le sum a kingen hi. Tua laitak pen. Tun bel hi lo maw. Tua laitak nitak nai 4 pan zan 11 dong. A mawkmawk hi lo. An nek bang tak ciangah ei ki an va nek san inah man kizaih nuam bang na kigual hi nong ai ve. Ngak zihziah. Tua pen sum piak dih lai. Ai, nui kei veu cia le. A man sitsa dih maw tua. Ka gen nopna, kalsuan leng Pasian in tua i kalsuanna lianah hong zang pah kei zong a dangah hong zang thei lo mahmah lel hi. ei lam panin ah i kalsuan a i kipat ngam ding kitangsam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Amen. Kalsuankhia ding hi hang ci. Nai lang a cing dih ta na. Thu hong khum ning mete. Hi na, i kalsuan ngam nadingin ah, confidence i neih nadingin ah, ei le ei i kigin ngiat ding zong kitangsam hi. Kong sermon theih nadingin preparation bawl, tun nih bang zo nai lo kai ve. Thum ka kigin in nih zo nai lo, gengen leng sawtpi tak om lai ding ahih ciang a. In, tua munah bangci kigin ding hiam cih leh, i kiginna in confidence hong pia hi a ci nuam kai ve. Kiging lopi in ah kimawk gen thei sam lo hi ve. Lu khuat zel ai na, malamen zel. Tua i nak leh ahi ciangciang khat ngom dei ve. Ai na. Ahi zong tun kiging maw kiging lo khat. Musician teng sam dih kei ve. Mete. Hei, la sa ding pai vo, tum ni ei. Lau pian hi ta ai ve, ai na, lau pian. Bang, a lasak dih thei lo mawk ve a guitar tum dih. Ai na, hin, a siam zaw deuh teng mete, la teng khempeuh lot ngah gai nge a ci zaw deuh teng bel, hong pai ngam kha dei ve. Hin, tua lo pen bang hih ding ci tel lo ahih ciang a bang. A dang khat khawng rap khawng sakpih mawk le si. Yo, yo ci khawng pai mawk le si. Ai na, lau pian ta ahih ciang a bang, pai ngam lo. Ahi hang a bang, tum, kiginna le sepsepna a nei khin hon khat in a bang. Amau, balalaya de. Tuate pawl pai ve. Tua pen bang, a ki preparation, amah le amah a kiging tawntung, a ki bangci dih, a hih toto khin sate ve. Hih bangin a kiging to, sem to, puah toto leng, i confidence hong kah toto ding ahi ve. I kimuanna. A hang lam khat pan bang om leuleu hiam cih leh, kiginna le kigelzawhna, muanzawhna, mete, tua teng khempeuh in a cin loh hun om ahi ve. A cin loh hun om. Tua pen i Lai Siangtho simna ah tua hi. Dena tua tangthu ah, Jehoshaphat tangthu ahi ve. Judah gam pen hong kisim ding tak ciangin ah, kua tengin sim sawm hiam cih leh, Edomte, Moabte, mete, Ammon, gam thum le Syriate le a kipawlkhawm, kua hi a, Asa kumpi mete, Israelte kumpi, a sanggamte nangawnin zong, amah a lang pawlpi luan, a langkhat ahih takteh, Jehoshaphat pen galcing zo nawn lo, gam tua zahtakin ah langpan hi ta. Aman a galkap teng sim kaikhawm hi sam ahi ve, amah zong kiging sam ahi ve. Ahi hang a bang, mah lamah gam bangzah, gam thum in um cih ta ciah, amah lam pana a kiginna in cin zo nawn lo. Amah i a siamna in cin, a hatna in cin zo nawn lo. Tuate bang, hih kumpipa in ah, ahi hang lau tuan lo, a confidence pen, ama lam pana a kimuanna pen bang ci, a kiginzawhna pen om nawn lo ahi ve. Ahi hang hih pa in ah bang, Pasian tungah na muang khinkhian lai ve pan. A muanna, ei le ei i kiginzawhna in ah confidence, kimuanna hong piak zawh kei leh zong, kimuang teitei ding hi mawk ahi ve. Kua tungah i muanna koih ding? Jehoshaphat in Pasian tungah a muanna koih gige ahi ve. Amen. Aman koi lai pana la hiam cih leh, Israel kumpi Asa in ah, a galte a zawh loh takteh, Syria-te tawh, Syria galkapte pawlbawl ziau in, Pasian na dong nawn lo in, Pasian tungah a muanna koih lo ahih manin ah, Israel-te in ah Syria-te tungah siah le, bangci dia hi, a tuamtuam mete, mai-etna sum le paite pia. Tua pen Jehoshaphat in na thei ahih ciangah, ei, kei zong hihte pawlbawl in ah Pasian tungah kinga lo, ka muanna koih lo hi leng, kei zong hih dan lian bang ve ning e ci-in, Pasian mai zong ning e, Pasian tungah ka muanna koih ning e ci. Tua liantak cianga a muanna khempeuh Pasian in hong zang ta in ah bangci, a galteng ah zo mawk ahi ve. Hih den a gam thum, gam thum i cih teng bangci, amah i sim kul nawn loin amau teng Pasian in kinuaisak hi ziau ahi ve. Kinuaisak ahih ciangah amah i bang a kimuanna pen Pasian tungah hong om hi ta mawk e. Ei le ei i kimuan tohtoh ding a thupi mah bangin, ei le ei in i hih zawh lohna hong om takteh, i kipuah zawh lohna, mete, i kigin zawh lohna hong om takteh, tua hun tak ciang Pasian tungah kimuang veve ding, ei zong i kimuan veve ding thupi hi. Amen. Pasian in a kimuang ngam ngiat dingin thupha hong pia ta hen. Muantak hi. Leitung vantung ni gukin a bawl zo pa in ei vai pen bawl zo lua hi. Amen. Ni guk bek hi Pasian a buai. Ei i vai haksat i sakte Pasian in vaihawm zo lo ding hi. Lau om lo hi. Lungmuang kimuang takin ah om in ah mainawt ni, kalsuan ngam ngiat ni ci-in ah tuni a thakin ah hong zawn ngiat hi. Thu ngen khawm ni. Itna tawh kidim.